Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, jumpa lagi di sini. Di channel yang hari ini kita akan bahas tentang peternakan ayam kampung. Kebetulan saya sekarang sedang beternak ayam KUB ya, ayam kampung unggul Bali Bantang. Ya, ini dari bukan B2TP sih, ini dari sumber unggas Jaya Abadi ya, jadi mungkin ada perbedaan sedikit lah, tapi ya saya tidak tahu lah apa perbedaannya nanti ya, nanti kita lihat aja kalau pas dia udah bertelur. Dan topik kita kali ini ialah bagaimana caranya supaya anak ayam yang kita ternak itu terhindar dari penyakit snot, penyakit bercak mata, dan penyakit kutil. Dan ya, ketiga itu sebenarnya penyakit yang sering banget satu paket pada anak ayam yang sedang kita ternak. Karena apa? Penyakit ini memang sebenarnya disebabkan oleh satu masalah juga, bukan karena banyak faktor, sedikit faktor aja sebenarnya. Jadi apa dia masalahnya ya, yaitu kita harus menjaga lingkungan aja, bukan berarti area kandang harus bersih ya, bukan, tapi ya, ayam kita harus menghindarkan ayam kita itu dari yang namanya eh, agas dan nyamuk. Apa namanya, ada banyak agas yang sebenarnya perlu kita hindari dan saya tidak tahu apa-apa namanya jelas. Yang saya tahu cuma kalau dia binatang kecil dan terbang-terbang layaknya nyamuk, makanya saya bilang agas dia namanya. Tapi ada banyak jenis. Ada satu agas yang menyebabkan ayam yang terkena snot, ada yang menyebabkan terkenanya bercak mata dan sebagainya. Dan ya, untuk pertama kali kita akan membahas 3 penyakit di sini dengan satu solusi. Asik banget ya. Jadi pertama-tama kita akan membahas tentang penyakit kutil. Penyakit kutil ini disebabkan biasanya ya di peternakan saya. Penyakit kutil ini disebabkan oleh nyamuk. Apa namanya? Nyamuk itu kalau menyengat anak ayam itu kan kulitnya masih sensitif, di bagian kepala itu masih tipis-tipis semua, dan seperti yang kita tahu bahwa anak ayam itu binatang yang sangat lemah kekebalan tubuhnya. Ini khusus ayam ya, dia memang belum punya daya kekebalan tubuh yang mumpuni untuk menangkis misalnya jika ada yang yang mengontaminasi bagian tubuhnya, itu dia tidak bisa memulihkannya sendiri karena dia belum punya kekebalan tubuh yang cukup baik. Dan penyakit kutil ini sering sekali muncul pada anak ayam yang umurnya sekitaran 10 sampai umur 2 bulan. Tidak ada sebulan lah ya, umur sebulan. Kenapa? Karena anak ayam yang umur sekian atau umur yang kurang dari 1 bulan itu kekebalan tubuhnya masih sangat lemah, dan bila disengat nyamuk, maka area yang disengat nyamuk itu akan mengalami penyumbatan pembuluh darah di sana. Dan ketika ada penyumbatan pembuluh darah di sana, akhirnya dia akan infeksi dan memancing bakteri dari dalam tubuh. Bakteri baik di dalam tubuh ayam itu bersarang di sana, dan akhirnya bakteri baik tadi mengubah diri menjadi bakteri jahat sehingga dia menjadi parasit di bagian kutil yang itu. Jadi kutil ini disebabkan oleh adanya pembuluh darah yang tidak berjalan normal di bagian kepala ini sehingga dia cacat. Nah, ketika ada penyumbatan pembuluh darah di bagian area-area tertentu pada kepala anak ayam ini, bakteri di dalamnya akan mengubah diri menjadi parasit jahat sehingga
kepala anak ayam ini tumbuh beberapa kutil di sana. Jadi itu satu. Dan itu disebabkan oleh nyamuk. Jadi kita tahu bahwa kutil itu tumbuh karena disebabkan oleh sengatan nyamuk yang berlebihan. Dua, penyakit snot. Penyakit snot ini biasanya selalu dikait-kaitkan dengan penyakit menular, penyakit wabah. Padahal kalau menurut saya pribadi, penyakit snot ini pada anak ayam khususnya itu bukan penyakit yang tertular dari induknya atau dari mana-mana pun. Tapi ini penyakit terjadi karena adanya banyak sekali agas di dalam kandang, sehingga agas ini kalau ketika menyerang anak ayam, dia akan masuk kepada rongga-rongga hidung anak ayam, atau dia akan menembus lendir di belakang hidungnya, atau dia akan menembus plasma lendir di sana, dan dia akan tertempel di sana. Dan karena dia banyak sekali, akhirnya menyebabkan infeksi. Ya, karena kalau agas masuk ke dalam selaput lendir anak ayam tentu tidak tahu bagaimana cara mengeluarkannya. Dan semakin hari, atau misalnya kalau kita tidak mencegah agas yang menyerang anak ayam, maka setiap malam ada agas yang menyerang. Setiap malam itu juga ada beberapa agas yang menempel di bagian plasma atau di bagian selaput lendir anak ayam. Sehingga jika terlalu banyak tumpukan agas yang menempel di sana, itu akan menjadi infeksi. Dan ketika telah infeksi atau ketika telah banyak sekali tumpukan agas di sana di dalam rongga hidung itu akan menjadi penyebab yang namanya flu atau meler bagi anak ayam. Nah, ketika ini sudah terjadi, otomatis ayam akan terkena snot. Dan kenapa? Ketika ada satu yang sudah terkena snot, maka mudah sekali bagi anak ayam yang lainnya terjangkit. Kenapa? Karena ini dari agas-agas yang satu mungkin dia tidak masuk, dia berhasil keluar dari dalam rongga hidung anak ayam ini, terus dia menjangkit yang lainnya, akhirnya dia menyatukan. Atau mungkin bisa saja semuanya mengalami masalah yang sama, yaitu agas, kebanyakan anak ayam di dalam rongga hidungnya itu tertumpuk agas, jadi sehingga dia terkena snot berbarengan, karena memang infeksinya gejalanya berbarengan juga, ya kan. Dan agas ini biasanya ada pada pada area kandang itu ketika cuaca sangat lembab, misalnya musim penghujan begitu. Dan itu jadi perlu diingat bahwa penyakit snot yang biasanya terjadi pada anak ayam itu disebabkan oleh adanya serangan agas pada anak ayam. Yang ketiga, kita masuk pada penyakit ketiga, yaitu penyakit mata berair. Jadi penyakit mata berair ini dia disebabkan oleh agas jenis lain. Saya tidak tahu nama agasnya karena saya tidak tahu membedakan jenis-jenis agas di sini. Tapi yang jelasnya pada anak ayam ketika terserang agas yang satu ini akan menyebabkan mata berlendir. Kenapa? Agas yang satu ini tidak masuk pada rongga hidung anak ayam, tapi dia menyengat pada bagian-bagian terluar yang tidak memiliki bulu pada anak ayam. Dan kita tahu bahwa anak ayam itu memang dia belum tumbuh bulu-bulunya di sekitar kepala gitu kan, di sekitar pinggir matanya. Dan ketika agas ini kalau menyengat, dia tidak gatal, tidak sakit, tapi dia sangat-sangat perih. Meskipun kita yang tersengat akan terasa sangat perih. Nah, ketika agas ini menyengat pada bagian mata atau pada bagian kepala, ini akan menyebabkan anak ayam ini terserang terserang agas ini. Dia akan menyebabkan penyakit bercak mata pada anak ayam. Dan kalau tidak dicegah, keseringan disengat seperti itu akan menyebabkan penyumbatan pembuluh darah di bagian rongga mata begitu, karena selaput lendir pada mata anak ayam ini akan tersumbat juga, akan mengalami penyumbatan di sana, sehingga di sana nanti ada peredaran darah yang tidak normal, sehingga nanti dia akan tersumbat dan
memancing parasit-parasit atau bakteri-bakteri baik yang tadinya bakteri baik di dalam tubuh anak ayam berubah menjadi bakteri jahat dan berkumpul di situ dan tumbuh di bagian penyumbatan pembuluh darah di bagian mata anak ayam, sehingga terjadilah anak ayam bercak mata. Kalau tidak dihindarkan atau tidak dicegah atau tidak diatasi pada anak ayam yang bercak mata ini, akan berakibat kebutaan. Nanti matanya akan bengkak sebesar biji kemiri begitu kan. Dan ini bisa menyebabkan kebutaan misalnya. Dan itu juga disebabkan karena gas. Jadi untuk supaya anak ayam kita bebas dari ketiga penyakit yang telah saya sebutkan di atas, sebenarnya cukup simpel. Kita cukup menjaga lingkungan dan menghindarkan nyamuk dan agas di area kandang atau di kandang anak ayam yang sedang kita besar. Caranya gimana? Simpel saja. Nyamuk mungkin bisa diatasi dengan obat nyamuk elektrik ya. Jadi kita tinggal membeli obat nyamuk elektrik dan waktunya biasanya obat nyamuk elektrik ini digunakan selama sebulan lamanya. Itu ada juga yang 90 hari, ada juga yang 120 hari ya kan. Jadi itu cukup simpel. Kalau misalnya cuma nyamuk, kita cuma tinggal pasang obat nyamuk elektrik di kandang, udah selesai. Tapi kalau agas tidak mempan dengan dengan obat nyamuk elektrik. Jadi apa solusinya? Ya kita pakai obat nyamuk bakar. Obat nyamuk bakar ini kalau dibakar di bawah kolom anak ayam, tidak ada lagi yang namanya nyamuk, tidak ada lagi yang namanya agas yang akan mendekat di area kandang yang kita gunakan. Kalau misalnya kita pakai kandang box, misalnya di sini saya memakai kandang box yang ya lumayan dia bertingkat begini, dan ini akan memancing lumayan banyak agas kalau misalnya tidak ada pencegahan di sini. Karena kenapa? Di sini area kotorannya cukup dekat daripada anak ayam jika dia tidur di malam hari. Nah, kalau kita tidak menggunakan obat nyamuk bakar, agas akan datang berkumpul karena agas itu terpancing dengan amoniak yang ada di kotoran ayam dan mungkin amoniak dari ayam sendiri, karena anak ayam ini kalau malam hari memang dia mengeluarkan gas-gas macam amoniak yang menyengat, sehingga itu sangat disukai agas karena bau itu memang benar-benar yang dicari agas mungkin ya, sehingga dia bisa datang berkumpul berkerumun di pada anak ayam yang kita ternak. Nah, kalau kita menggunakan obat nyamuk bakar, ya agas dan nyamuk ini selesai. Jadi cukup satu aja, Anda tinggal menggunakan obat nyamuk bakar di bawah kolomnya seperti ini, dan insya Allah agasnya akan hilang. Penyakit kutil, penyakit snot, penyakit bercak mata pada anak ayam yang kita ternak tidak akan ada lagi atau tidak akan pernah terjadi, insya Allah. Dan ya mungkin karena pencegahan sudah dilakukan, tapi tetap saja masih ada yang dilakukan, masih ada yang terjangkit misalnya. Pencegahan sudah dimaksimalkan, tapi tetap aja masih ada yang terjangkit. Anda bisa menggunakan obat trimezin. Misalnya kalau anak ayam terjangkit kutil, Anda bisa menggunakan trimezin plus cacing eksitor, atau mungkin Anda bisa menggunakan obat bumbu dapur seperti merica begitu. Jadi Anda bisa menggunakan obat ramuan herbal seperti merica, kasih dia 10 biji per anak ayam yang kutilan begitu kan. Untuk per ekor ayam 10 biji merica per ekor ayam, insya Allah akan sembuh. Tapi kalau misalnya Anda tidak suka menggunakan obat-obat alami ya kan, Anda bisa menggunakan trimezin plus cacing eksitor. Jadi 2 kapsul sekali pemberian pada anak ayam setiap hari sampai dia sembuh. Dan begitupun dengan anak ayam yang terkena bercak mata, Anda juga perlu memberikan dia trimezin dan beserta cacing eksitor. Kenapa? Cacing eksitor ini akan membunuh parasit yang sudah mulai menjangkiti pembuluh darah yang tersumbat tadinya, dan trimezin ini akan membantu penyembuhan dari dalam tubuh anak ayam yang sedikit
terkontaminasi dengan benturan atau pembengkakan di dalam pembuluh darah gitu. Dan bila terkena anak ayam terjangkit snot, kita bisa menggunakan obat kimia trimezin plus tetraklor. Karena ayam snot itu seperti kayak demam ya, kayak kalau orang itu flu gitu. Jadi biasanya kita menggunakan insana kan, atau insal gitu, atau obat-obat flu lah begitu, misalnya misalnya. Tapi kalau anak ayam cukup kita memberikannya tetraklor dan trimezin. Trimezin ini akan membantu pengobatan dari dalam serta menyembuhkan luka-luka dalam yang misalnya kalau ada pembuluh darah yang tidak lancar begitu, dia bisa menyembuhkannya. Sementara tetraklor ini akan meredakan gejala flu yang terjadi pada anak ayam. Dan ya itu tadi pembahasan kita mengenai cara mencegah penyakit snot kutil dan bercak mata pada anak ayam. Dan semoga saja bisa membantu. Dan sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.